Ыйбын аргыраммын тоҕус ыйбын тураммын Бу Сергей Афанасьевич Зверев биһи тойон убайбыт, ким Арсен Зверев абаҕата манна түҥ ойууру холоон олорбут. Ол күрүөн нараатыгар туруорбах дьиэ уонна ампаар дьиэ бииргэ тураллар этэ. Онно олорбута. Оҕолоро онно олорбуттара. Бастаан Андрей Андреевич Савин кэлэн, Хубудья кэлэн Зверев айар талаанын Платон Алексеевич Ойуунскай бу бастакы хорудаҕынан фольклорнай экспедиция сылдьан кэлэн устан Зверев талаанын бүтүннүүтүн хабаҕалаан хуруйан уонна эһиилигэр 1939 сыллаахха хуруйааччылар хойустарын чилиэнигэр ылларбыта. Ол күнтэн ыла Зверев олоҕо олох атыннык уларыйбыта. Сергей Афанасьевич Зверев бу дойдуга кэлэн барбыта мин санаабар олох таҥара биэрбит дьыалата буолар дии саныыбын. Уонна бу норуокка бу бэйэлэрин сыаналанныннар диэн саха дууһатын туоҕун кутун-сүрүн наа бөҕөргөтөн бараахтаабыт. Хасын сарсын сарсыардатын оттон иһиттэххитинэ көрөҕүт мин хасын сарсын сарсыарда баҕар кэлиэм суоҕа суох буолуом. Оттон хасын сарсын сарсыарда мин оҕолорум, сиэннэрим, будущайым барыта баар буолуо диэн. Күтэ хана буолбатах туох да ынырыктык оннук өйдүүр эбит. Философ диэбин олох уонна тон мудрец. Бу мудрай киһи. Просто кинини ким да ол алфавитынан кинигэннэн үөрэппэтэхинэн баран бэйэтэ уһулуччу өйдөөх, уһулуччу мындыр өйдөөх буолан киһи көрөрүнээҕэр өссө дириҥи көрөр эбит, элбэҕи көрөр эбит, элбэҕи быһаарар эбит. Биһиги көрсүһүүбүт 1945 сыллаахха кини мантан Ньурба театрыгар баран иһэр быһыылаах этэ. Дьонугар кэлэн баран, ол онно биһиэхэ өрүһүнэн ити Дүлэй Киргиэлэйдиин тыыннан устан иһэллэрэ. Ону баран ол туорааннар биһиги дойдуга оччоҕо торуой бордоҥ диэн Хайдыы уола холкуос диэн баар этэ, онно кымыс үрдэ буолбута. Онно оччотооҕу кыра холкуостар бары кымыһы үттүүллэр. Онно түбэһэн сылдьыбыта. Аан маҥнай онно көрбүтүм мин кинини. Ол урут олох билбэт киһим буолла. Ураан да истибэппин. Аатырбыт суолун иһин ырытан көрөр буоллаха, кини чахчы айааччы, дьайааччы, тэрийээччи, саха культуратын барытын өрө тутааччы быһыытынан 30 сылларга тахсан кэлбитэ. 30 сылларга булана биһиги автономнай республикабытыгар якутизация диэн, сахатытыы диэн улахан хамсааһын бүтүннүү өрө көтөҕүү кэмэ этэ. Ойуунускай сүүрбэһиллээхэ Ойуунускай мин диэн анал ааты ылынар, айар ааты. Ол иһин кини кыыл уола диэн айар ааты ылынан кини айылҕа композитора уола бу Миитэрэй инэлиирэ кини айылҕа композитора диир. Айылҕа композиторын быһыытынан дьиҥнээхтэр үт саха культуратын. Бэйэтэ ис-иһиттэн илдьэ сылдьааччы кыһыытынан көҥүл барар. Уонна үрдүк сыанабыл ылар. Ол кини хайгыыр астынар Москватын таһымынан. Ол иһин кини тутара хабара барыта туох да хаччаах көҥүл уонна айымньылаахтык үлэлиир кыах бэриллэр. Якутизация сахатытыы периодыгар үлэлээн кини кыах ылан кэбиспит дии саныыбын. Сергей Зверев кэми элбэхтик көмөлөспүт киһиннэн бу саха народнай суруйааччыта Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон Аман өс диэн кинигэтин таһаарбыта. Бу туох баар эмиэ айымньыларын түмэн. Ити 1971 сыллаахха. Суруйааччылары кытта сибээстэһэр этэ. Саамай ордук табаарыстаспыт киһитэ Суорун Омоллоон. Суорун Омоллоону кытта икки кинигэни таһаарбыта. Икки үйэ диэн уонна Аман өс диэн. Инньэ гынан кини бу куоракка кэллэҕинэ Суорун Омоллооннооххо сылдьар гынар өрүүр этэ уонна кэпсэт туохтуур этэ. Онтон Суорун Омоллоон сыл аайы биһиэхэ Ыгыаттаҕа эбэтэр Бэдьээҥкэй быһыттаахха тиийэн обязательно аҕам кытта икки-үс күн кэпсэтэн-ипсэтэн туохтаан этэр этэ. Хуорун ымаллаан этэр этэ: «Сэргэй курдук саха тылын билэр киһи саха сириэ суох буолуо» диир этэ. Оннук кини туохтуур этэ, сыаналыыр этэ. Сергей Афанасьевич Зверев аны ол туохха творческай биригээдэ түмүгүнэн, үлэлэрин түмүгүнэн Генрих Литинскэй уонна Марк Жирков «Сир симэҕэ» диэн бастакы балеты суруйаллар. Ол тугун ким Суорна Моллоон либреттатыгар. Ол онно анаан именно ол онно анаан минэн ким Сергей Афанасьевич Звереви 1946 төрдүн сылларга манна Саха театрыгар консультант быһыытынан үлэҕэ ылбыттар эбит. Именно ол балет туруутугар уонна өссө Ньургун Боотур опера туруутугар көмө көмө консультант быһыытынан да. Тыгача 946 сыллаахха биһиги билсибиппит. Дьэ, ол билигин кэлин туох истиэмий? Оннук. Ол 46 сыллаахха билсэн тыгача 947 сыллаахха Якутскайга барбыппыт. Кини онно ол туохха Сиһимэҕэ балеты туруорбута. Театрга? Театрга. Тахта ол били ол кэлин 46 сыллаахха мин Ньурбаҕа киирэ сылдьан Олгуоһаны театрга көрөр этим. Онно кулун куллустууру били туоҕу бухатыыр буолан толорбута. Ити Максимов буоллаҕына муус субуйдааны толорбута. Уонна биир Антонова диэн ол Туйаарыма киниэхэ Туйаарыма Куо буолбатах Айталыына Куо диэн буоллаҕа. Ону толорор этилэр. Онно тоҕо ити Устинова эҥин бары бааллар этэ. Баһылайап режиссердиир этэ. Онно бары оонньууллар. Онно оонньуурун онно көрбүтүм. Вот туойарын ыллыырын. Онно урут биһи дойдуга сылдьыбат да буоллаҕа Оннук. Онтон ол 47 сыллаахха Дьокуускайга баран ол кини иһир-иһимэҕин консультант быһыытынан туруорбута Владимиров Владимирстер этэ. Музыкальнай театрга онно урут музыкальнай театр туһунан этэ. Драм театрыттан туһунан ону Тарас Павлович Миисинкэп туохтуур дириэктэрдиир биһи онно дьуккаах олорбуппут. Ити Миисинкэба ити Ира баарды. Ира Тарасовна? Иккиске үөрэнэр кыыс. Ол онно холобур ити эмиэ Маржурков, онно өссө кэнники ити ким Галина Алексеева игин суруйууларыгар бэлиэтээн аһараллар. Балет улахан аҥарын үҥкүүтүн мелодиятын хамсаныыларын бу Зверевтэн ылбыттар диэн да. Ол аата интэн сиэттэн эттэххэ биһиги этиэхпитин сөп бу Сергей Афанасьевич Зверев профессиональный музыкальное искусство туруутугар биир саҕалааччылартан саҕалааччылартан биирдэстэрэ диэн этиэх этиэхпитин сөп. Онно холобур ити. Учуонайдарбыт уонна оттон ол отчуотка даҕаны уһурулла сылдьар да кини хайдах курдук ханнык үҥкүү тэтимнэрин туохтарын туохтарын хамсаныыларын көрдөрбүтүн да аны буоллаан холобур ол үҥкүүлэрин хамсаныыларыгар кини мелодия эмиэ хайыр буолла үҥкүүн ханнык эрэ мелодияттан сиэттэрин таххар буолла ол мелодиятын ыллаан биэрбит да ол ону барытын бу профессиональный композитордар бу Литинскай уонна Маржурков иилэ хабан ыланнар сайыннараннар оркестрга иин уһуруйа анаан мен уһуруйаннар сыалай балет суруйан таһаардахтара дии. Именно ол иһин те саха бастакы балета сир симэҕэ туруутугар уонна айылдыытыгар Сергей Афанасьевич Зверев улахан оруоллаах уонна өҥөлөөх дии саныыбын. 1953 сыллаахха бу мин сүрэҕим диэн аан бастакы бу тойук хомуурунньугун бу ким Георгий Митрофанович Васильев редакциялаан уонна киирии тылын суруйан таһаарбыта уонна 1958 сыллаахха «Айхал эйиэхэ аар тайҕа» диэн олоҥхо тойуга тахсыбыта. Айхал эйиэхэ аар тайҕа диэн кини кини туох поэмалаах олоҥхо, тойук олоҥхо диэн бу. Эпти. Бу Маны буолла Георгий Васильевич Митрофанович Васильев диэн фольклориһы кытары дьэ үһүбэлэһэн оҥороллор. Аҕам буолла били барытын айар буоллаҕа дии эһээ буолорор киним этириэтэ бу буолорор сүрдээх улахан учуонай бу фольклорист аҕабын кытары ити Улуу Москва туһунан тойук диэни уонна маны онтон да атын айымньыларын бииргэ оҥорсубут киһи бу. Бу манна буоллаҕына бу бастакы төрдү-сэттэ сыллаахха тахсар Сказание Великой Москве манна кини аан тылын дьэти Георгий Митрофанович суруйан олорор. Онон туох да сүрдээх улахан ити учуонайдар кыттаннар эҥин кыратык дьэ ол биллэн-көстөн онно-манна киирэн-тахсан бу биллиилээх баҕайы журналист баар этэ Сунтаарга Василий Меркурьев диэн. Бу дьэ биһиги аҕабыт сүгүрүйбүт аҕай киһи кини буолла эмиэ тойуксут этэ. Уонна буоллаҕына биһи оҕобутун араастаан бары кини туойан бэйэтин оһуохайга тыл этэр этэ. Онтугайры кытары киллэрбит улахан киһи бу журналист. Элбэхтик биһи аҕабыт туһунан суруйбут биллэр киһи журналист Василий Меркурьев диэн. Кини дьэ бу хас эмэ уонунан көһү тайҕаҕа хаамар буоллаа дии. Арай өйүгэр наһаа үчүгэй мелодия киирэр. Наһаа үчүгэй. Хайдах умнан кэбиһиэм дии билигин 5 мүнүүтэ буолан баран эбэтэр биир күн буолан баран чахчы умнаҕын. Ону кини туохтуур эбит быһаҕынан эбэтэр сүгэнэн маска бэлиэ охсор эбит. Оказывается, он придумал специфичные знаки Холобур билигин нотаннан ити хайыллар дии. Нотаннан хонтуруолланаллар батта. Бэйэтэ бэйэтигэр знага эбит эбит. Хайдах буолуохха сөбүй дии музыкаҕа. Ону төттөрү айаннаан иһэн көрдө да сразу өйдүүр эбит мелодиятын. Бэйэтин үйэтигэр оттон отуттан таха үҥкүүнү айбыта. Уоннаттан хас да олоҥхо уонна элбэх тойуктар ырыалар буолла дии. Туох баар культура чыпчаал түгэннэригэр бартыр кини кыттыбыта. Кини музыката уонна кини хамсаныыта бу биһи культурабытыгар аан бастаан оҥоһулунна дии. Онон биллэн турар биһи театрбыт онон күүскэ үлэлиир. Олорбут кэминэн уонна оттон бэйэтин талаанынан даҕаны саха омук түҥ былыргы иэрин-туомун, култууратын, үгэһин, тылын-өһүн олох олус бэккэ билэрэ. Онтоттон биллэн турар ырыатыгар-тойугар ордук алгыһыгар көстөр. Итиннэ биир имин этиэхпин баарабын, 1938 сыллаахха Хабыстыка Прикалиха Андрей Андреевич Саввин кинини көрсөн уонна бу чинчийээччилэртэн аан бастаан дьэ былыргы алгыстарын, ырыатын-тойугун, ойуунун кырыытын туох да наһаа үчүгэйдик суруйбут. Айыы киһитэ, ол аата орто дойду киһитэ. Тоҕус искусство уонна культура тоҕус көрүҥүн билиэхтээх диэн. Хас, ол аата хас биирдии хаҕа искусство тоҕус көрүҥүн билиэхтээх диэн этэр эбит наар. Сергей Афанасьевич бэйэтэ этэригэр дылы элбэхтэ айылҕаны кытта алтыһыахха наада диир. Эһи тугу эмэтэ уһуруйуоххутун баҕарар, айыаххытын баҕарар, уруһуйдуоххутун баҕарар булаха баһаалыста тыаҕа таххын. Оркестр диэн тугуй диэн биирдэ ыйыта сылдьыбыттар. Эн, эн, эн өйгүнэн оркестр диэн тыа диэбит. То есть тыаҕа баран хас биирдии талах, Хас биирдии мас, от тыаһа, уу тыаһа, тыал тыаһа ити барыта оркестр иннин таҕыстаха онно барыта айыллар диэн этэр эбит наар. Кэнсиэрдэргэ сырыттаҕына запись бөҕөтүн оҥорбуттар эбит. Холобура, Москва консерваториятыгар Сергей Афанасьевич куолаһын уһулбуттар. Уонна кэлин бүтүн Союзтааҕы «Мелодия» диэн звукозаписывающая студияҕа эмиэ олус интэриэһинэй, дириҥ историялаахтык Сергей Афанасьевич материалларын эмиэ хомуйбуттар эбит. Уонна бу материаллар кэлин 1971 сыллаахха грамм-пластинка буолан тахсыбыттар. Манна саха норуотун ырыаһыттара атын дьоннор эмиэ бааллар. Холобура, Лука Турнин ырыалара бар. Ол эрэн мин ханыахпар бу запись бу дискэҕэ хронометраһынан ыллаххына 60-70 бырыһыана бу Сергей Афанасьевич Зверев материаллара буолар. Манна холобура кини Улуу Ленини уруйдуубун диэн аатырбыт тойуга киирбитэ, дэгэрэҥ ырыалар бааллар, чабырҕах баар уонна хаамай интэриэһинэйэ Ытык дабатыы диэн ойуун кыырыытын сахалартан бастакы толору уһуллубут аудиозапись бар. Мин ханыахпар бу материаллар туга хаачыстыбалара олус үчүгэй буолан Сергей Афанасьевич Зверев куолаһын кини тембрин олус үчүгэйдик тиэрдэллэр. Ыллыыр ньыматыгар айар-тутар дьоҕуругар былыргы матыып былыргы лаат хаалбыт эбит. Ону мин ханыахпар бу маны үөрэтии, чинчийии уонна хаамай кылаабынайа тархатыы чуолаан Сергей Афанасьевич Зверев материалларыгар олоҕуруохтарын хөп дии саныыбын. Хайдах өйдүүгүнүй маннык энергетикаты, харизматы хайдах этэй? Онно улаана кини тоочуларга кини туох бион сетталлаах бион эттет алтончалаах киһи ол гынан баран үрдээх тэтиэнэҕэ уонна үрдээх кини дьону эргэни кытта олус үчүгэйдик кэпсэтэр этэ ыһыахтарга көрдөххө мэлдьи кини дьон ортотугар сылдьар буолар этэ уонна тугу эрэ сэһэргии кэпсии олорор буолар этэ дьоннор олус тардысталлар этэ Инньэ гынан буоллаҕына кини дьон киһитэ этэ диэн саныыбын. Сергей Афанасьевич түһүлгэлэһэн эттэҕинэ, Сэргээйигэ даҕаны арыҥаҕа арыылааҕар дьон бөҕөтө дьэ оҕонньорбут этэн эрэр, үҥкүүлээн түһүлгэлээн этэр эрэ диэннэр олох үүрүнэн киирэллэр этэ уонна кырдьык түөлбэ күөл саҕа түһүлгэни төрүттээн кэбиһэр этэ. Онно хаамай мин кэрэхсиирим диэн оҕо эрдэхпиттэн кини тойуга, куолаһа, кылыһаҕа туох даҕаны ураты, дьонтон эрэ уратытык кини ыллыыр, туойар этэ дии саныыбын. Дьэ онно түһүлгэлээн эттэҕинэ чахчы дьоннор кини этэрин утаппыттыы кэтэһэ сылдьан, көрө сылдьан тоҕо киирэллэр этэ. Ырыаларын нотаҕа түһэриигин билигин хайдаҕый? Билигин холобура Ытык дабатыытын Чаянда Кимовна Скрыбыкина композитордар гармонияларын үөрэтэр кинигэтигэр барытын нотаҕа түһэрэн чинчийбит этэ. Хомойуох иһин бу ноталар туохха киниги монографиятыгар элбэҕэ бэрт буолан киирбэккэ хаалбыттар этэ. Ол гынан баран олус үчүгэйдик Чаянда Кимовна бу материаллары кэлин Захар Константинович Степанов «Ритуальный танец шамана» диэн фортепианоҕа суруйбут пьесатын композициятын кытта тэҥнээн көрөн үчүгэй баатык хоруйбут этэ. НФК таһаарбыт дискэтинэн Сергей Афанасьевич аудиозаписьтарын бу аныгы оһуохайдары кытта тэҥнээн көрөн чинчийбитим, үөрэппитим. Мен нотаҕа, биллэн туран, ол чинчийэн иннинэ хайатыр да нотаҕа түһэриэххин наада. Тоҕо диэтэргин киһи бэйэтэ культурнай били тугун наследиетин нөҥүө истэр киһи олус субъективнайдык истэр диэххэ сөп онтон нотаҕа түһэрдэххинэ мындык быдан чуолкай хартыына көстөн кэлэр дьиҥнээх тии хайдах бу ылланыахтааҕа көстөн кэлэр ол онно Сергей Афанасьевич оһуохайдарыгар бу раскрывающийся лад диэн бу былыргы рудимент. ындрык чуолкайдык да олус интэриэһинэйдик көстөр. Биир түбэлтэ бу хойут олох бу былырыын этэ да истибитим. Ити билиҥҥи кэмҥэ оҕолор уолаттар ордук ити оҕолоро билиҥҥи кэмҥэ ити баралларыгар Сергей Афанасьевич Зверев Кулан кугас аттаах Куллустай Бэргэн диэн олоҥхотуттан Куллустай Бэргэн тойуга баар алгыс курдук тойук отун бу дьонугар эргэтигэр орто дойдуттан кини аллараа кыргы аллараа дойдуга абаһа бухатыырын кытта кыргыһа барарыгар эмиэ тоннук алгыс курдугу толорор ол тыла эмиэ оттон олоҥхоҕо бухатыыр оттон дьиҥнээх олоххо боотур оттон алгыһыгар тэҥнээх диэханыбын. Аны дьиктитэ баар ол тойуунан туойар Сергей Афанасьевич Зверев. Ону бу ол биһи уолаттарбыт барахаттар эмиэ билиҥҥи кытаанах кэмҥэ бэйэ-бэйэлэригэр бэрсэн бу ханааларын бөҕөргөтүнэн истэллэр эбит. Ол алгыһы эмиэ оттон Хурковичка түһэрэн, билигин биһи Сергей Афанасьевич фольклорнай нэһилиэстибэтин хомуурунньугар киллэрдибит. Өбүгэтиттэн олох түҥ былыргы тыллары өстөрү тутан хааллаҕа дии. Ону эн наука быһыытынан хайдах ырыттыгыный? Удьуордааһын диэн баар. Ити наукаҕа удьуор быһыытынан бэриллэр диэн кини эһэтэ, эбэтэ, төрүттэрэ бары ойууҥҥа, удаҕаҥҥа ити эргимтэҕэ олус чугас тураллар эбит уонна үрдээх тыл баайдаахтар эбит. Инньэ гынан кини ити былыргы иһири-туому кини билиҥҥи курдук өйгүү үрэтэн баран, сүрэтэн баран толорбот, чахчы ис сүрэҕиттэн толорор диэн мин толкуйдуубун. Оһуор үҥкүүтүн, конечно, билибиэһин хэттэ аллаахы Сергей Афанасьевич одьа наһаа даҕаны кинини ким үөрэтиэҕэй, ким да үөрэпэп буолла. Оҕолор миэхэ кэпсээбиттэрэ. Мин аҕыс сылларга Хунтаарга бара сылдьыбытым. Бастакы үҥкүүһүттэр үгүстэрэ бааллар этэ онно, тыыннаахтар этэ. Оо, онно дьэ кэпсииллэрэ, хайдах курдук миинин акастыыр этэ. Залга киллэрэн иһиттэн хатанар үһү. Уонна олох ханна да ыыппат туалекка да нэһиилэ ыытар үһү. Дьэ туран күнү быһан күлэтэр үһү. Дьэ уонна этэр үһү, эһиги олох сүрүк от курдук буолуохтааххыт. Кыыс уол тыҥаан сылдьар, хайдар кэмигэр сылдьарын дьэ бу сүүрүк ат көрдөрөр үһү. Эмиэ эдэр ылгы. Оннук буолуохтааххыт. Ол аата энергия бөҕө, туох да күүс-уох бөҕө, пластика, грация бөҕө, ону ааҕан сиппэккин. Аны туран буолла этэр үһү, атаххытын дьэ туттан көрүҥ эрэ, эһи атаххыт бааты курдук. Ол атаххытын эһиги эрчийиҥ, эһи атаххыт тимир орон атаҕын курдук буолуохтаах. Тимир отон орон атаҕын тутан көр. Ол аата Кини ити педагог буолбатах эрээри, педагогическай методика диэни суох буолла киниэхэ бэйэтин интуициятынан тиийбит. Быччыҥ хайдах үлэлиэхтээҕин, хас киһи быччыҥа барыта хайдах да буолуохтааҕын, уопсайынан ити үҥкүү хаан сүүрүүтүн кытта уонна уопсайынан доруобай буолууну кытта хайдах ситимнээҕин барытын үчүгэйдик билэр эбит. Билбит Инньэ гынан оҕолорун аны туох диэн үөрэтэр эбит, кэпсээбиттэрэ миэхэ. Хос аат биэртэлиир эбит. Наһаа үчүгэй дии. Дии кими эрэ кырынаас диир, кими эрэ хотой диир, кими эрэ бөрөчөөн диир, бөрө курдуккун диир, кими эрэ саһыл курдуккун. Ол аата айылҕата барытыгар ол залга киирэ хаалбыт кини. Били таһырдьа иһирдьэн көрбүтэ, аар тайҕаны кэрийбитэ. Биһиги бу Ыгыаттаҕа кэллэхпит аайы оҕонньортон аал-уот аһатан, мунньутаан, көрдөһөн ааттаары идэлээхпит. Онон дьэ быһырыыга эмиэ бу ыалдьыттар кэлбиттэринэн оҕонньорбут үтүө хараҕынан көрөрүн туһугар биһиги киниттэн көрдөһөн ааттаһан аал уоппутун аатыахпыт. Аал уотум иччитэ хатан тэмиэрийэ Саалыр чанчык, сүүччүк ыламан. Бырдьабытык тойон эһэккээм, эйигинэн нөҥүөлээн, ытык Ыгыатта сирин иччилэригэр, хайабыт иччитигэр, оппут-маспыт иччилэригэр көрдөһөр, ааттаһар түгэммит тосхойдо. Онон атын дойду дьонноругар эһиэхэ үрүҥ сылгы сиэлинэн сыт таһааран кэҥэрдиигитин толоруҥ диэммин маанылаатаҕым, күндүлээтэҕим буоллун. Антах көрүҥ диэммин айыы дьонун үөрүүтүгэр кыттыспаккытыгар, баалаабаккытыгар көрдөстөҕүм, ааттастаҕым, амалыйдаҕым буоллун. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрөөбүт-үөскээбит сиригэр-уотугар Түбэй Дьаархаҥҥа кини аатын үйэтитии үлэ утумнаахтык барар уонна биир улахан суолталааҕа бу кини төрөөбүт нэһилиэгэр оскуола аатын сүгэрэ буолар. Онуоха бу оскуолаҕа эмиэ Сергей Зверев үлэтин-хамнаһын ыччакка кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдиигэ утумнаахтык үлэлииллэр. Бу бүгүн ол туһунан сиһилии дириэктэр Ирина Георгиевна кэпсиэҕэ. Онон дьэ кинини кытта кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бастаан туран бу оскуола биллэн турар улуу киһигит аатын сүгэрэ эһиэхэ улахан тыргылла эппиэтинэс буолуохтаах. Онуоха Сергей Афанасьевич Зверев аатын үйэтитиигэ эһиэхэ да былаахтык үллигит. Үтүө күнүнэн 2 сыллаахха 515 күнүгэр Саха Республикатын бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан Түбэ Дьаархан орто оскуолатыгар Сергей Афанасьевич Зверев аатын иҥэрбиттэрэ. Биһиги оттон улуу киһибит, биир дойдулаахпыт аатын үйэтитэргэ араас проекттары үлэлэтэбит, научнай-практическай конференциялары ыытабыт. Ол курдук, то историятын кылгастык кэпсээтэххэ, 115 сылыгар аналлаах конференция кэлбит ыалдьыттар бу биһиги биир улууска олорор эрээри Зверев туһунан олох билбэт эбиппит диэн улууска биир анал күн баара буоллар диэбиттэригэр биһиги оскуолабыт иилэ ылан хабан ылан улууска культура салаатыгар сурук киллэрбиттэр. Биир күнүн Зверев күнүн биллэриэххэ диэн. Ол курдук Мария Васильевна Кобельянова Тускулаана сөбүлэһэн күнүн анаан депутаттар советтарын сессиятыгар көрөннөр 2018 сылтан мунньах быһаарыытынан муус устар тохсус күнүгэр Сергей Афанасьевич Зверев күнүн биллэрбиттэрэ. Тоҕо чуолаан күҥҥэ? Ити муус устар тохсус күнүгэр 1914 сыллаахха Сергей Афанасьевич Зверев самай улахан бастакы наҕараадатын туппут Верховный Совет Президиумун почетнай грамотатын туппут күнэ. Бу күҥҥэ улуус бары оскуолаларыгар, тэрилтэлэригэр араас тэрээһиннэр буолаллар. Уонна кэлин бу Дьокуускай куоракка тоҕус оһуордаах түһүлгэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллар буолла. Ол иһин бу биһиги киэн туттабыт. Икки тыһыынча Сергей Афанасьевич Зверев улуу киһибит, ырыаһыппыт, Хаха искусствотын киэҥэгэ таһаарбыт киһи, оттон хаха тыллаах киһитэ, ыллыыр киһитэ бары кини ырыатыгар үгүрүйэллэр. Бу киһини үйэтитээри 2 сыллаахха бырабыыталыстыбаннан улахан дьаһал тахсыбыта. Оннуттан бу төрөөбүт дойдутугар Хунтаарга кини аатынан түмэллэри арыйыахха диэн. Үрдэ үчүгэй туох буолбут быһаарыы буолбут диэн толкуйдуубут билигин. Ити түмэл арыллыаҕыттан оттон билигин манна кини үлэтин-хамнаһын хайыннарааччылар, үйэтитээччилэр, ол эбэтэр халҕыы үөрэтээччилэр эмиэ билигин наһаа элбэхтэр сөп. Ол курдук оттон ол 2000 сыллаахха аһыллыаҕыттан түмэлгэ билигин 18 киһи үлэлии хамсыы сылдьабыт. Бу үс холбоһуктаах били филиалларбытынан. Оннуттан фондабыт бастаан үлэлии киирбитигэр 200 эрэ курдук эбит буолла билигин алта тыһыынчаттан тахха буолла. Хүрүн фондабыт. Хибиэрэп үлэтэ-хамнаһа, ырыата-тойуга, айбыт айымньылара дьоҥҥо таххарыгар олох тиһигин быспакка биһиги улууспутугар сүрдээх киэҥ далааһыннаах үлэ бөҕөтө барар. Маныаха культурабыт саламтата, ону кытта аҕа баһылыкпыт Анатолий Васильевич Григорьев, дьэ кинилэр өйөбүллэринэн бүлүгэрдээх үлэлэр Күн бүгүҥҥэ дылы кинини үйэтитии үйэтитиигэ үлэһэ дьоннор буллаа Онньугунан да үчүгэй элбэх үлэ бара турар. Билигин боллаанан холобур курдук этэр буоллахха холобурун оскуолаларга билигин уһуйааннарга диэбиппит уһуйааннарга оҕолор оһуохай күннээхтэр. Дии оһуохай күннээхтэр ити курдук кыраларыттан иҥэрии аҕалана турар. Онтон түмэл бэйэтэ Һунтаарга оттон ити баар норуот айымньытын түмэлэ диэн ааттанар, онтон Элгээйигэ фольклор түмэлэ диэн. Фольклор түмэлигэр сүрүннээн туох баар фондаларыгар киниэхэ бу Зверев ансамблыгар сылдьыбыт оҕолор, оччотооҕу биһэн эттэгин сыллаахха били ансамблга сылдьыбыт оҕолор ахтыылара, кинилэр үлэлэрэ уонна бу Зверевтэр аймахтара эмиэ онно бааллар. Һэп, онтон дьэ бу Ыгыаттаҕа кини төрөөбүт дойдутугар биһи ааттаан, ытыктаан кинини Ытык Ыгыатта диэн ааттыыбыт. Кини кырдьык ытык, манна кэллэххинэн хайда эрэ салгына, дьоно-сэргэтэ, үрдэ хайда эрэ бүөмнээн олорор сир. Хайда эрэ ол оннук сиргэ сиргэ буорга улааппыт киһи кини бэйэтэ хайаан даҕаны туох эрэ эйгэлээх, туох эрэ кистэлэҥнээх. Бу дойдута кытта оннук курдук. Үлэлэтэр проекттарбыт диэн холобура 2018 сылтан муус устар ыйтан биһиги оскуолабыт чугас оскуолалар оҕолорун ыҥыртаан Ыгыаттаҕа баар түмэлгэ хайыһарынан десант буолар. Бу проект аата Аан Артык диэн ааттаах. Бу манна оскуола үөрэнээччилэрэ, учууталлар, музей үлэһиттэрэ кыттыыны ылаллар. Бу проект соругунан кыраайы үөрэтиини, оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыыны холобура иитии үлэтигэр дьүөрэлээн туттуу уонна түмэл үлэтин эмиэ үлэбитигэр туттуу буолар. Биһиги Ытык Ыгыатта сиригэр-уотугар бу Сергей Афанасьевич Зверев сүрбэ сыл устата олорбут Бэтэҥкэй быһыттааҕар олорбут дьиэтэ манна көһөн кэлэн турар. Бу дьиэтигэр киирдибит уонна дьиэҕэ киирээт даҕаны киһи хайдах эрэ сылаас холумтаҥҥа киирэн кото хүрэ тохтуур эбит. Бу курдук оһохтоох, хайдах баарынан бу дьиэ турар, онон кэлбит ыалдьыт буоларбыт быһыытынан аал уоту күндүлээн арылаах алаадьыннан айах тутаммыт үлэлииргэ-хамныырга бу дьиэ уот иччититтэн биһиги көҥүл ылыахпыт. Дьэ, киһи хайдах эрэ улуу киһи олорбут, утуйбут, өссө манна айымньыларын айбыт сиригэр-уотугар киирэриттэн хайдах эрэ долгуйар уонна толло даһаны курдук эбит. Мин билигин бу Кыыл Уола олорбут хоһугар киирдибит. Манна 16 сыл устата Ыгыатта музейын салайан үлэлэппит. Бу Сергей Афанасьевич Зверев аатын үйэтитиигэ сүҥкэн кылаттаах Любовь Николаевнаны кытта кэпсэтэбит. Дьэ, Любовь Николаевна, бу арааһа бу хоско киирдэххитинэ эһиэхэ эмиэ туох эрэ маннык ураты халгын тыын кэлэр буолуо ээ? Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Бу бу хоһу киниэхэ анааммыт биһи оҥорбуппут кини кини малларыгар, кини тутта сылдьабыт. Ону холобурун аамас бу бартырыатын да көрдөхпүтүнэн холобур оруобуна эргэ фанат бэйэтэ бэйэтинэн олорор олох. Аан бастаан үлэлии киирэрбэр итиннэ оһоҕу туран ары көмө һык гыннаҕым дии. Тоҕуруобуна мин оҕонньору билэбин буоллаҕа дии. Алтыспыт буоллаҕым дии, онон көрөн тууй дии санаабытым дии. Легендарнай туоҕа уродината. Бу манна буоллаҕына оҕонньор дьэ бу дьааҥка бу маттыгар дьиэтигэр үөһэ уурар. Били оҕолор тыытыахтара диэн. Дьэ ыскамайка таххан үөһэ таххан дьэ оҕонньор били олуланна да онно истэр. Аан дойду оҕолунун бүтүннүү истэр. Барытын билэн олорор оҕонньор. Уонна Москваҕа бардын, Дьокуускайга бардын, Сунтаарга бардын бу батарыйытын айдаана. Ансаамбылын оҕолоро инньэ дииллэр. Дьэ оҕонньор үрүксээктээх ыйдьар үһү уонна батарыайытын айдаана киниэнэ диэн. Ити ахтыыларыгар баары сөй баҕай. Олоруо диэн ата бу. Аны туран бу Николай Шарапов республика биллэр художник уруһуйа бу. Аны туран бу кини хомус оҥорор этэ. Ол хомус Чахов кэлэн эмиэ үөрэтэн Александр Чахов эмиэ Хунтаар улууһугар кэлэ сылдьан. Хомус оҥорорго үөрэтэн барбытыгар Сергей Панаевич эмиэ сылдьыбыт. Ол хомуһа билин быыстапкаҕа Дьокуускайга турар художественный музейга. Мен били биһилэхтээх хомуһа. Ити ити бу. Ити кини бэйэтин оҥоһуга үчүгэй баай хатыҥтан иин хаалаан иҥиннэ. Бу был ансамблын киэнэ. Ансамблын ансамблларын хомуһа. Биһи ыгаттаа кэлбиппит ийэбинээн онно ыгаттаа кэлбиппитигэр трамвай үчүгэй баайы сарсыардаттан күннээх баҕайы онно үрдүк сыырга тиксэр ыгаттаҕа онно ыгатта ытык ыгатта үрдүк сыырын арый долгуйан толуу көрүннээх аҕа дьахтара кэлэн миигин сүүспүт тыһыллаан ылан баран сиэтэн таһаарбыта. Ото онтон ыла түрдүн тоҕус сыл ааста. Бэйэтэ үйэ аҥара кэм буоллаа дьэ. Ону Хөдөрү Ивановна аҕыйах аҥалаах уонна олох улахан өйдөөх дьахтар этэ. Ити таптал да араастаах өптө. Оҕоҕо таптал, кэргэҥҥэ таптал, таптал эмиэ араастаах. Кини таптала мин саныахпар бу талааҥҥа сүгүрүйүү уонна онно сулууспалааһын, онно бэриниилээх буолуу диэн. Онон ити кэргэнин тугун холобура хаамай үчүгэйэ диэн уонна сыаналааҕа диэн баар кини туох баар олорбут дьиэтин туттубут маллын малларын салларын барытын туран биир биэс хачытыһых туран биэрбитэ ол билигин музей усадьба буолан турар. Вот ону бастаан кэлэн баран били түгэх хоско киирэн кэлбитим ото уруһуйдуур иһин киһи көрдөҕүнэ суруга бичигэ оччото курдук этэ түгэх хоско музей бар этэ музей хоһо. Ону дүҥүрэ иҥинэ барыта ыйанан турар, икки портрета, кэппит таҥаһа иҥинэ. Ону дьиҥинэн билии санаатахха, киһи мээнэ онну тыйы оһох курдук эбит. Ону мин онну тыйар этим. Ону булааны түгү кэргэним Түгү Сергеевич сразу эппитэ, эн биһиги музей хоһулуохха диэбитэ. Ону ким да былдьаһы уа диэбитэ. Инньэ гынаммыт биһи онно ол борук-сорукка иҥин ону ол барыта ыйанан турар үнүмүнчэ. Оҕонньор таптыыр уолун кэргэнэ кэлэммин утуйа сытабын диэн бараммын үчүгэй утуйан турабын. Ону ким Хөдүрү Ивановна этэр, эн туохтаабаккын да диир, куттаммаккын да ити хоско утуйаргыттан. Туохха кыргыттар хостор эбэтэр мин хоспор кэлиир дии. Түт утуйар хос бар буоллаа дии. Ону хоо мин куттаммаппын диибин. Ордук Хайда эрэ итинник оттон атыҥырааһын олох уох этэ. Вот. Уонна туран ол хоско кэлээт даҕаны сразу тугун суругун бичигин уларытан барбытым уонна онтун мантан дэлби сотон иҥиннээн олох тугу музей хоһо эстетикатын тупсардаҕым диэн. Ону былаан Хөдөрү Ивановна били санаатахпына тоҕо наһаа итини ону-маны тыытаҕын иҥин диэн олох туох да диэн тылы эппэтэҕэ. Только киирэн кэллэҕинэ наһаа хайдара астыммыт көрүҥнээх этэ. Оттон мин тупсарар буоллаам диэн, ону тупсарары ким утарыа баарай? Кэлбит дьоннор хайаан даҕаны манна кэллэхтэрин үрдээҕин үөрэн, астынан, дуоһуйан бараллар. Оннуттан быйыл ха оһоо элбэх наһаа элбэх киһи сырытта быйыл. Ол иннигэр наһаа билим ити өрүс хаайыылаах. Билим өрүс турарыгар, туоҕар өрүс хайылаах буолан арычча киһи аҕыйах этэ. Онтон быйыл олох наһаа элбэх киһи сылдьан, оҕо бөҕөтө сылдьан, аха ыалдьыт бөҕөнү көрүстүбүт. Уонуттан ити түгэнинэн ити үрдээх улахан 125 сылынан түмэллэһиттэрэ культура культурабыт халамтатын кытта быһаарсан бараммыт бу Хаҥа икки тыһыынча тутуллубут дьиэни өрөмүөннүүргэ ханаммыппыт. Ол иннинэ былаана маннык кыра маны оҥорооччубут бэйэбит түмэллэһиттэр сеп. Онтон быйыл кэлэммит манна кэлэммит отой дьон дьон кэлэригэр ытык ыалдьыттарбыт кэлэллэригэр хайдах маннык олоруохпутуй диэн санааттан дьэ лааҕынан тэлэччи аһарыгар дьон киирэн көрөн астынан табарарын курдук токкуйданан оҥорбуппут сөп. Манна буоллаанан хүрүнэ диэн Владимир Игнатьев кини ким Дмитрий Сергеевич Зверев аҕам туһунан Аман өс эйин диэн кинигэлэригэр уонна ити били Кыра хомуур Улуу Москва туһунан тойук кинигэтигэр график графист үлэлэрэ киирбиттэрэ. Ол киһи үлэлэрин манна хаттаан бу Күҥҥэ күнтэн хаххалыыр жалюзи диэн ааттыллар аныгылыы. Ол эбэтэр оттон күн элбэхтик көрдө даҕаны экспонаппыт барыта били өҥө тунаарар, хайыр, ол иһин олох киниттэн харыстанаарыбыт диэн наһаа үчүгэйдик бу жалюзилары толкуйдаан уурталаабыппыт. Бэйэтэ эмиэ били хартыына галереятын курдук буолаахтаах. Хартыына галереятын курдук. Дьиҥэ манна буолбатах этэ. Аны чэ кэпсээнтэн кэпсээн курдук буллаа дии. Бу истиэнэлэр буллана түннүк паар сиригэр холобурун эн элбэхтик кыайан туһаммаккын. Холобур музейнай музей үлэтигэр туһанар эбит буоллаххына эн олох тилэри истиэнэни баҕараҕын бу. Ол иһин бу истиэнэлэри туһанаарыбыт ол Владимир Игнатьев графикаларын киллэртээбиппит диэбит курдук сөп. Онно маны түөрт буолан үлэлээбиппит. Олох хоно сытан, хоно сытан үлэлээммит иһин иһилигин хитэрэ сатаатыбыт диэн толкуйдуур. Сайын кэлбитим онуттан идең хоҕус буоллаам дии. Ону туох серван анныгар бурдук туохтар баалар этэ. Кыһыл паапкалаах ити эҕэрдэ хуруктар. Дьэ, ол хурук ис хоһооно сүрдээх этэ. Тоҕо диэтэххинэ, СССР онно тыыннаах, улахан улуу держава. Онно союзный республикалар суруйааччыларын союзтарыттан Хаха Хирин диэн өссө ол бу бэтэрээҥҥи буоллаа дии. Уонна ити автономнай республикалартан, областартан туох да сүрдээх тыллаах-өстөөх дьэ. Ото суруйааччылар тыллара диэн оһуобай буоллаа дии өһөптө. Оннук туох кэлбитэ. Ол ону барытын мин аахтаҕым дьэ. Ол ааҕан бараммын дьэ өйдөөтөҕүм дьэ. Куойа бармаҥкабар дьэ оҕустаран ханнык дьиэҕэ кэлбиппин эй диэммин иҥин. Ону, конечно, Элгээйигэ кэлэн олорбуппут, ону мин миэхэ үлэ көстүбэтэҕэ. Өссө ол кэргэним школа бастаан библиотекардаабытым, онтон үрдүк үөрэхтээх библиотекарь кэлбитэ, онно тута миэстэбин туран биэрбитим. Онтон туран буллаҕына бу дьэ 1905 этэ ыллаахха диэн били Москваҕа баран оһуор ансамблын кытта баран онно аан бастаан ол алтыс фестиваль студеннар уонна ыччаттар алтыс фестиваль всесоюзный диэн буоллаа дии фестиваль буоллаа дии ол онно тиктэрэн илдьэ барбыта оҕонньор ол онно кини аан бастаан концеры буоллаат кини өссө аспыт тойугунан диэн ол онтуката быычар Бу турар дьиҥнээҕи таба тириитин хантан бүттүрү Таба тириитэ бу бэйэтэ табалаах. Ол онто. Кини Элгээйи хопхос табатын бригадирэ. Манна алтуонча табалаах этэ. Ону табалаах этэ. Он ол онно иин-иин таба баар буолла. Ол онтон дьэ маннык таба үчүгэй мохмоҕун кутуруолаах этэ. Оны биһи булбатахпыт ити кугас гыммыппыт дии ол иһин дии реставрациятыгар эй били хаҥа тигэрбитигэр махпаам үчүгэй бийите хаартыскатыгар баар манан маннык эмиэ хобуннук ойуулаах Онно туран били кутуруга ол онтуката билигин ити били маннык кутуруктуох шар майторук аарбыт диэххэ дуу майторук онтуката бу мантыгара бэргэһэтэ дьиҥнээх быһытар бу оҕонньор буоллаҕына ыһыахха кэтэр харыы этэрбэ ыһыахха элбэхтик кэппит эргээйи хоккуоһу ыһыаҕын угут күөрэн ыһыаҕын ото өлүөр дылы кини ыһыаҕын аспыта онно ыллаабыта туойбута оһуохайдаабыта Дмитрий Сергеевич бэйэтин бу тугунан толкуйунан 2015 сыллаахха бу таһыгар павильон оҥоруохха уһака ыччата тейдээҕин аайы ырааттаҕын аайы быһыы өбүгэлэрбит туттуу тэптэрин хэбиргэлэрин умнан аһыахтарын хотя бы көрөн оҕолор өйдөөтүннэр кэллэр көлүннэргэ анаан диэн ити павильон туттарбыта. Ол иннинэ бу манна биһиги музей уһаайбабытыгар били Киччэй Даарыйа ходуһалаах улуу ыһыаҕар оҥотторон онно ыһыах ыһар иһиттэн бу аар баҕаҕаны аҕалан бу дьиэ таһыгар аҕалан туруорабыт. Ону үтүгүннэрэн бу биһи бэйэбит кырдьаҕастарбыт ол кээмин кэмигэр олорон өһөп түбэһэн туран оннук туохтаабыт туруорбуттара. Оччотугар кырдьаҕастар. Ол бу билигин бу 15 сылга хаҥардыллан турар. Оттон эргэтин буолланан абыычай быһыытынан бырахпаккыт диэбиттэрэ, уһаайба кытыытыгар ууран кэбиһэҕит, бэйэтэ айылҕа дьараһын дьаһайыаҕа, онно умаппаккыт да, элбээбэккит да, хайаабаккыт да, ойууга таһааран бырахпаккыт, айыы диэннэр биһи уу быраатабыт. Вот эти павильоҥҥа туох-туох баар туох туттуллар? Бу биһи павильоммутугар буоллаҕынан бу Сергей Афанасьевич ити табалардаах этэ. Олон туор олоро сылдьан оттон дьэ тайҕаҕа бултуур-алтыыр вот кэлэр барар буоллаҕа дии. Бу биир туоҕа буола өйөнөрдөөн бу бэйэтэ оҥорбута ыарҕатын уонна таһаҕаһын онно тиэйэр этэ. Вот уонна буолланан бу туох киниттэн хаалбыт бу таба тэриллэрин бу онно манна бу биһиги умнуга хаалбатын диэн бүтэммин ыччаттар көрдүннэр диэн ыйаан турабыт. Уонна өссө холкуос саҕана туттуллубут бу улахан баҕайы мельница бурдук тардар мельница тааһын аҕалан уураһытабыт. Уонна бу кэлин бу ыһыллыы-тоҕуллуу хаҕана кэлиҥҥиттэн бу ити уус күөрдүн аҕалан манна турарар. Хопхуос ыһыллыыта ханна гынабыт диэн боппуруос турбутугар манна бу манна Хоппуруонап Баһы Дьөгүрүстэн манна управляющайда олорбут киһи ол бу иһигэр музейа турдун диэн бу күөрдү үлэлии турбут күөр дьиҥнээхтик ону аҕалан бу манна туруортарбыта. Инньэ гынан күөт диэн тугун дьэ билигин ыччаттар билигин көрөллөр бу улахан бэйэтин масштабынан үлэлии турбут күөт бу турар. Федор Ивановна диэн оттон эмиэ хаамай Сергей Афанасьевич Зверев үлэтин тахсыытыгар улахан олук уурбут киһи буоллаҕа дии. Кини аҥардас кэргэн эрэ буолбатах, бу кини айымньыларын үйэтитиигэ дьоһуннаах кылааттаах киһи. Төһөккөттүҥ ровно иннук. Федор Ивановна барахсан оттон туох баар улахан айымньылара. Улуу Москва туһунан поэматын аан бастаан хараҥат харатын кини хоруйбута. Айхал эйиэхэ аар тайҕамын эмиэ поэматын эмиэ кини. Та кини туһунан кэпсээтэххэ төһөтүн да иһин ыарахан олоҕу олорбут буоллаҕа дии. Ол гынан баран били эдэр буолан онон тулуйан диэбит курдук этиэххэ сөп эбитэ дуу. Ол иһин тыа дьахтарын ыарахан олоҕун барытын тулуйан, улуу киһи айымньытын барытын ис сүрэҕиттэн баҕаран туран, алта кылаас үөрэхтээх диэтэххэ, хайдахтаах курдук кини элбэх сүккэн үлэлээбитий. Батта. Ото көрүҥ эппитин курдук эргэ панайс масууһа диибин дии. Бу барытын миэбэлин барытын кини оҥорор. Маны көрө хайын бу үчүгэй баҕайы дии. Буоска уонна бииккэ уурар үрдээх үчүгэй баҕайыны бу оҥорбутум мин. Меди өбүлүүр буолан маннык киһи бэйэтэ да оҥостуон атахтаах ииннээх. Бытта. Бытта оҥоруохха сөп эбит бытта. Бу Федор Ивановна биһи түбэ дьаархын уола Григорьев Борис Федотович үчүгэй баҕайытык бу уруһуйдаабыта ити ыйаан турабыт. Бу манна көрөбүт. Бу буоллаҕына тымтай. Ээ бытта. Көрө бу олох. Олох элбэхтик туттуллубут. Бу матыката була тайах тириитэ бу. Оҕонньор оттон дьэ балыктыыр буоллаҕа дии ыгыаттатын үрэҕэр. Төһөлөөх туттубута буолуой диэри. Онтон туран буоллаҕына бу Өдөрөй Ивановна аныгы аныгы дьахтар буоллаҕа дии ол бу нуучалыы хомуйан турабыт таҥаһын туох баар бу таҥаһын биһи барытын көрөн кэтэ сылдьыбытын барытын көрөн ыһыахха кэтэр таҥаһа бу турар вот барытын кини бу орто дойдуттан кэтин биир сыллаахха барбыта ол барбытын кэннэ кыыһа күөгэй күөгэйээнэ барытын бу биһиэх билэхтээбитэ Сергей Биэрэбиккис кэргэнэ бу кини үлэтэ-хамнаһа тахсарыгар туох да киһи киһиэхэ кыайан били тириэрдибэт махталлаахпыт киниэхэ. Кини баар буолан туох баар үлэтэ-хамнаһа хурукка-бичиккэ тиһиллэн дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕаннаҕа дии. Федора Ивановна үрдээх киэҥ көҕүстээх ити манна нэһилиэк олохтоохторо ытык ыгыатта олохтоохторо кэпсииллэринэн дьэ үрдээх үрэхтээх үлэһит кыахтаах уонна ончу киэҥ көҕүстээх этилэр хотя ол хаҕана үдүөрэн ола лаппа кыра буоллаҕа дии кэргэниттэн онтон кини ити Ньурба Күндээдэтэ Араҥастаах диэн сиртэн төрүттээх оннуттан оҕотоҕо ийэтин кытта олорбута Эн бэйэҥ толкуйдуургунан Оттон ыччаттаммыт оҕоломмут киһи буоларыҥ быһыытынан кинини кытта олорбуккунан дьоллоҕунан ааҕан да? Ааҕынабын. Сэттэ оҕону биэрдэҕит. Оннук. Сэттэ оҕо. Уонна да иһин хаста айымньыны хоруйдум. Төһө даҕаны хурукка-бичиккэ да киирбэтэрбин. Оннук. Онон иһин ол Этэргэ дылы олорор бириэмэбитигэр үчүгэйдик олорбуппут онон убаастыыбын. Федора Ивановна, Хоруксуттан кини бар буолунтан айымньылара үйэтитилиннэхтэрэ. Аа, мама хоруксуттуур этэ, ону билэбин. Аха, ол биһигини тутан баран мэлдьи хоруксуттуур этэ. Мама туох буоллаҕа дии, ыам ийэтэ бу. Оннук үчүгэй оттон кини хымнаах майгылаах этэ. Онно ол туоҕу Ньукуолуну эҥини ону үчүгэйдик биһиги билбэт буолуо Ньукуолун таҥаратара ким таҥарата. Ону ол диэбит таһынан чугас баран манна хатыҥнарга халама ыйыыр этэ. Мама уонна ол алаадьыҥын оҥорон баран онно кыратык түптэлиир эҥин этэ. Ону биһигини батыһыннаран ото кырабыт буо биһи оҕолорбут ону батыһыннара ол. Онтун кэлин өйдөөппүт Ньукуолун таҥарата диэн эбит. Уонна хаа таҕан биирдэми уһук этэ. Онно биһиэхэ маннык хоруу ааһар. Биһи таспытынан күөлтэн үрэххэ барар. Окорууга туулуур маама. Дьэ биһиги сарсыарда хобо, күнүс собо, киэһэ хобо. Отто били эппит эҥин бүппүт быһыылаах этэ. Отто ол дэппиэскэ эҥин баар буо. Аһаа, атын иһин аһылык баар, миин эҥин. Окунамаанча ол хобо постоянно баарын мээр өйдүүбүн. Ханнык баҕарар диэххэ дуу, улуу киһиэхэ үөһэттэн айдарыылаах дьоннорго кинини тулалыыр эйгэтэ, кинини кытта бииргэ табаарыстара, ордук чуолаан чугас дьонноро, кэргэнэ сүрдээх улахан оруолу оонньууллар. Онон кинилэр холоро муза да буолаллар, научилый вдохновительница да буолуохтарын сөп, араас эмиэ трагическай да моменнарга тириэрдиэхтэрин сөп, особенно дьахталлар буоллаа дии. Оттон буона Федора Ивановна бу Сергей Афанасьевич Зверев кини тапталлаах кэргэнэ, кини хэтта оҕотун ийэтэ эрэ буолбакка, кини дьиҥнээх доҕоро, соратнига, үлэһитэ, суруксута буолар. Уопсайынан эттэххэ, Федора Ивановна быйыл сүүс сааһын туолла быһайын. Төһөмүт 25 сыл балыс Сергей Афанасьевичтан. Гынан баран кини туһунан улахан били этэргэ үөрэтии даҕаны бу Федора Ивановна туһунан кини оруолун туһунан бу Сергей Афанасьевич олоҕор үлэтигэр бу творчествотыгар туох улахан кылааты киллэрбитин туһунан улахан ким даҕаны үчүгэйдик билбэт. Уонна та аҕам үксүн тугу үрэҕи ол туохтуурун билэбин. Быһыттыырын үрэҕит маннык это билигин көҥүллээбэттэр бу оччолорго быһыттыыр ону маама көрөр этэ үксүн. Маама дьиэҕэ баар буоллаҕа диэн маама көрөр этэ. Федора Ивановна бэйэтэ эмиэ интервьютугар буолан туох диэн этэр эбит кини Араҥастаахха кыыл хаайбыт диэн ол хаҕана иккис Бордоҥ нэһилиэгэр Ньурба улууһугар төрөөбүт 1925 сыллаахха биһиги буоллаҕына билигин интириэһиргээммит бу национальный архив специалистара үлэһиттэрэ Федора Ивановна төрүччүтүн оҥоро сылдьаллар. Ону Федора Ивановна бэйэтин интервьютугар этэн турардаах бу ыарахан олох этэ диэн онон уон оҕоттон бу мин бу кэлин биир эрэ оҕотох оҕо хаалбытым диэн сөп ону туоһулуур буоллаҕына эмиэ национальный архивка били посемейные списки диэннэр бааллар буоллаа дии ол аата хас баха хаһаайыстыбалар иҥин бартын үөрэтэллэр уһаҕана 1927 сүүрбэ сыллардаах посемейный спиһэккэ киирбитинэн бу Бордоҥҥо Анастасия Федорова диэн кыыһынаан бу Федоралыын иккиэйэхтэр эрэ Ол аата кини ол кэргэнэ өлбүт, ол Федора этэринэн буолна балтараа саастаахпар өлбүттэр аҕам. Ону бу ийэбин кытта бэйэбит иккиэн хаалбыппыт. Онон туоһулуур ол по семейный списокка кин иккиэйэхтэр был хаһаайыстыбаларыгар диэн сөп. Мама биир үчүгэй иитиитэ диэн биһигини определенно киһи бара тус-туһунан үлэлээх этэ. Аха, мин буоллаҕына таҥас сууйар этим эрдэттэн. Кыра эрдэхпиттэн оннук оҕолор таҥастарын улахан киһи таҥаһын баҕар сууйбат буо. Маамаҥ аҕам киэн маама бэйэтэ сууйар этэ. Утуйар таҥаһыҥ ини. Биһиги мин буолан кыра оҕолор таҥастарын сууйар этим. Чэ оннук үөрэппитэ. Уонна ынаҕы ыһыҥ онно көмөлөһүннэрэр этэ. Туйааралаах эҥин кинилэр чугаһаабаттар этэ. О кыралар диэн буолар бу. Биһиги төгүл биһикки Бөкчөҥө төрөөбүппүт Ыгатта чугаһыгар. Онно Бөкчөҥ. Онтон аҕам ол Эргэлээххэ көһөн тиийбиттэр этэ диэн кэпсииллэр этэ. Эргэлээххэ тиийбитэ Туйаара төрөөбүт Эргэлээххэ. Онтон ол били Эргэлээххэ ыалы кытта дьуккаах олорбуттар. Ол, ол кэмигэр кини ол Бөкчүҥнээҕи дьиэтин туруорбах дьиэни быһыттаахха таһааран туппут. Аа, онно маҥнай биһиги ол туруорбах дьиэҕэ олорбуппут. Ол олордохпутуна ити нормальнай дьиэ туппута. Бэйэтэ тутар. Маҥнай маҥнайгытын иһин дьоннор көмөлөһөллөр этэ. Антон бу Федора Ивановна хүрбэһэттэ сыл Сергей Афанасьевичтын олорор. 1946 сыллаахха кэргэн тахсар киниэхэ. Ол хаҕана Сергей Афанасьевич дьэ Ньурбатааҕы колхоһунай театрга үлэлии сылдьар, аатырыы бөҕө таатыра сылдьар. Онно бастакы кэргэннээх эбит. Ол гынан баран бу ол кэргэнтэн арахсан бу эдэркээн Федора Ивановнаны ылар. Ону буоланда Федора Ивановна туга улахан уолларын Сергей Зверев улахан уолларын кэргэнэ Анна Николаевна Зверева диэн баар театрбыт норуот мастера ол кини уонна суруйан турардаах бу кинигэҕэ баар. Кини этэр бу Сергей Афанасьевич дьоло дьолун булбута диир бу Федораны кэргэн ылан диир. Аҥардас ол кини эдэркээн кыыс эрэ буолбакка, киниэхэ били тоҕотун төрөппүт ийэ буолбакка, именно кини үлэһитэ, суруксута, уонна кини били айымньытын хурукка таһаарбыт киһи кини буолар диэн сөп. Онон холобур Сергей Афанасьевич дьоло этэ диэн сөп. Уолун улуута диэн бу норуот кинини билиниитэ. Оттон Сергей Хивирев курдук талааннаах, Сергей Хивирев курдук ыллыыр-туойар дьоннор биһиэхэ былыр-былыргыттан бааллара. Уонна ол гынан баран Сергей Зверев буоллаҕына туох хоһуйар хоһооно олох ураты. Хоһоонунан туох да үрдээх үчүгэйдик сааһылаан этэр эбит диэн. Иккиһинэн буоллаҕына кини куолаһа ураты. Үс тардыылаах тойук кылыһах киниэхэ эрэ баар диэххэ этэ. Ону кини курдук туойан ыллыыр киһи бэрт дэҥҥэ баар буолар. Тонтаардага бааллар. Иһитиннэ кини куолаһын уратыта. Музыковедтар даҕаны, фольклористар даҕаны иһитинэ ордук бэлиэтииллэр. Ити куолаһа. Үсүһүнэн буоллаҕына кини норуот туун ырыатын тойугун бары дэгэтин баһылаабыт киһи. Кыыл уолун улуу диирбит диирбитти, ол улуутун туохха көрөбүтүй диэн олох кылгастык түмүк курдук этиэххэ эрэ. Эн бэйэн оҕо быһыытынан. Ото улуу улуу диир саамай сөп улуу киһи диэн. Сүдү киһи, улуу киһи. Сахалыы ити үлүгэрдээх саха норуотун фольклорун, уран искусствотын, ийэ тылын аан дойдуга бэйэтэ иҥэринэ сылдьан ону тириэрдибит норуотугар тириэрдибит улуу киһи. Вот. Итэҕэлин, сиэрин-туомун бүтүннүү. Кини хаһан даҕаны урут да этэр этэ, билигин этэр этэ, саха тыла тиллиэҕэ диэн. Иккис кинигэбин, бастакы кинигэбин сарсын сарсыарда диэни таһаарбытым. Баһыла Баһылай Силларыанаптыын кини редактордаабыта. Онно тахсыбатах айымньыларын таһаарбытым. Мунньан архыыпка үлэлээммин. Онтон бу быйыл аҕам 125 сылынан ити Ягуны кытта профессор Людмила Степановнаны кытта уонна киниитим Евдокия Викторовна кытта кыттыһан эмиэ кинигэ таһаараары сылдьабыт. Онон бу уже бэлэмнээн бүттүбүт, онтон үбэ-аһа көһүннэ, аны таххыахтаах. Онон нэһилиэстибэтигэр этэһин үлэлиибит. Бары кыттыһан. Ити Анна Николаевна эмиэ туохтуур кыттыһар, онон ол билигин өссө ол киниитим үлэлэһэн эрэр. Онон туох уонна ол Людмила Степановалаах аҕам айымньытын переводтааннар эмиэ кинигэ таһаарыахтаахтар. Онно үс хас кинигэ тахсыахтаах билигин. Ото кини улуута туох буоллаҕа дии? Биир талаан от природы. Көннөрү буолбатах ити онтуҥ этэргэ дылы үйэҕэ биирдэ бэриллэр курдук буо. Мээнэ киһи итинник талааннаах буолбат. Разносторонний. Тоҕо диэтэххинэ кини үҥкүүнү бэйэтэ туруорар этэ. Онно хамсаныытын эҥинин көрдөрөр этэ. Мээр өйдүүбүн ким Кириллин Анатолий бокуонньуктаххан онно ол суруйаллар этэ. Ол үҥкүү оһуор үҥкүүтэ уһуруллубута өйдүүбүн. Онно буолланна ол харандааһынан уруһуйдааннар хас хамнаныытын барытын. Ону кини бэйэтэ көрдөттүүр эҥин этэ. Маннык гыныҥ, оннук гыныҥ диэн. Биирдэ иккитэ да ол бэлэмнээһиннэри сылдьыбытым. Онно аҕам бэйэтэ маннык гыныҥ, оннук гыныҥ диэн көрдөрөр этэ дьоннорго. Уонна кини музыкальнай үчүгэй слухтаах быһыылаах этэ. Хөдөрү Ивановнаны кэргэн ылан кэлиитэ, холобура, кини ол тыаҕа оҕолорун дьиэҕэ төрөөн, иҥин гынан, уопсайынан устук олоҕу олорбут дьахтар. Уонна кини улахан үөрэхтээх дьоннор сыдьааннара, ити Сүүлүскэй буоллун, ити нарком, ити бастакы юристар, иҥин ити Алексеевтар иҥин диэннэр бааллар. Инньэ гынан буоллаҕына, туох чахчы бу талааҥҥа сүгүрүйэн, уонна кини бүтэһигэр даҕаны куруук ыйыталлар этэ, бу аҕа киһи кэргэн тахсыбытын, иҥин тыаҕа олорбутун, ыккый ойуур быыһыгар иҥин диэннэр. Ону мин бу дьолум диир этэ. Улахан талааҥҥа мин көмөлөспүт, көмөлөөх буоллахпына ол мин дьолум диир этэ. Бу докумуоннартан аҕыйах докумуоннартан да көрдөххө, бу суоруна моллоон хуолта биэрэн бу бүтүннүү кини тойугун хуруйбутуттан көрдөххө уонна бу тойуктар ис хоһооннорун ааҕан көрдөххө, олох улуу киһи үөскээн ааспыт эбит дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу маннык норуот иһиттэн таххыбыт, үөрэҕэ суох гынан баран норуот уус-уран айымньытын туох баарын кыратыттан кини эһэтэ Дьапта оҕонньор олоҥхоһут эбит эмиэ улахан мас ууһа да эбит, көмүс ууһа да эбит уоннаттан хахабыт былыргытын өбүгэлэрбит туох баар илдьэ сылдьыбыт ис санааларын, ис дууһаларын туох баар баайын дууһатын илдьэ сылдьыбыт киһи буолар дии саныыбын уонна бу кини айбыт үҥкүүлэриттэн ити көстөр кини айбыт тойуктара ити дьуохара уҥуоҕунан үрдүк киһи этэ уонна тутта хапта сылдьар олох чахчы бу норуот баайын дуолун тылынан уус-уран айымньытын илдьэ сылдьар киһи диэн киһи чахчы өҕө көрөр киһитэ этэ. Ото улуу диирбитигэр төрүтэ киникилэрбит кылаатыгар сытар буллаачы. Кини бу биһиги культурабыт чөл хааларыгар, кэнчээри кэнэҕэски кэнчээриччатка тиэригэр, билигин бу биһи саха культуратын хөргүтэн тоҕуон сылларга сөргүтэрбитигэр иһин биир Сергей Афанасьевич Зверев нэһилиэстибэтигэр тирэннэхпит. Толору чинчийбит чинчийии хуох дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин Сергей Афанасьевич Зверев айар-тутар үлэтэ бэйэтэ сыала институт. Кинини биһиэхэ междисциплинарный подход диэн бар. Ол эбэтэр филологтар, музыковедтар, этнохореологтар, культурологтар бары, философтар бары бииргэ кыттыһан үлэлээтэхпитинэ, биир методиканы буллахпытына биирдэрэ кыайабыт диэн. Хоһуйар хоһооно олоҕураты, хоһоонунан туох да үрдээх үчүгэйдик саахлаан этэр эбит диэн. Иккиһинэн буоллаҕына кини куолаһа ураты. Үс тардыылаах тойук кылыһах киниэхэ эрэ баар диэххэ этэ. Үсүһүнэн буоллаҕына кини норуот туун ырыатын тойугун бары дэгэтин баһылаабыт киһи. Сергей Афанасьевич Зверев аатын сүгэ сылдьарбыта биһиэхэ долгутуулаах даҕаны, эппиэттээх даҕаны баар суох биир чулуу киһибитин үйэтитиигэ уонна бу эдэр ыччаттарга тириэрдэн биһи бу оркестрбытыгар улахан репертуардаах ханна да суох вот балтараа тыһыынча курдук партитуралаах онтубутун барытын бу эдэр ыччаттарга хаалларан маннык этэ диэн маннык дьоннор кэлэн барбыттара маннык дорҕоон маннык искусство маннык оһуохайдыыллар этэ маннык олоҥхолууллар этэ диэммит ол хыалбыт задачабыт онно атар биһилэбит.